Hasteo lukuraida phan twiwi thangnai 23 salmario kaibrwi Bidhan Sabha o by election wngkha. Aboni bere Dolai Hangkorni 46 Surma amchaio Tipra Motha bataikha. June talni 26 salmari koktwi salo wngkha vote lekhamung. Aboni bagwi 46 Surma Komolpur amchaio thangwi sogwikha Tipra Mothani kwbangma adongrok. Tipra Motha batai phano kwplai wngwi manliya, haiphano tong kwchangni bisingtwino Tipra Mothani adongrok kiphil tonglaimani. Phiyaba Khowai amchaini Gulchokor Chomunio kheno mungsa chaya khwlaima kwrwi themrangrok bai choprojakha borom gwnang MLA Biswaketu Debbarma, MDC Bidyut Debbarma, malkhung swbaijakha, glass swbaijakha, aswk simiya borom gwnang Biswaketu Debbarmani PG sak derakha. Kharwi yok sao, haiya khe mungsa swk phano chaya kotor wngwi thang mankha mun. Mungsa chaya khaima kwrwi twtwi choprojakma twiwi sejalaikha Tipra Mothani adongrok. Khowai Bajulibari lahar kasowi tyre soklaiwi khorang tisalaikha. Je omohai samung khainai borokno majra mannai hwnwi khorang tisalaikha, justice sanlaikha. Phaidi khlaina le amchaini lukurok tamo sakha borokni khuktwino. Chwng belai kheno dukhu nangkha, tamni hwnkha khe chini MLA, chini bidhayok, chini MLA Sir Biswaketu ni gari bokhogwi bono bui tok khaio hwnwi, aboni bagwi chwng omo hai kha duma panda ma phunukha. Chwng tikiliya, chini Tiprasa, chini Tiprasa no je omo hai khe satok pitok khaijak hwnwi, omo hai khe chini ekjon je MLA bo tini Surma digi thang phaikha, je gonona, vote gonona digi o chwng susto babe, shanti babe khe phai tongmani. O jora o koi ekjona bahini samung sitara tangnai rok bini gari no bokhok tokhok khai bono akromon khaikha. Bo jaga o khlaijakha bini o gari je bokhokjakmani. Khowai town no, Gulchokor Khowai town no. Tamo hinwi khaka, bo sabo khaikana hinwi nai norokni uansukmani sabo? Abo chwng khago chini je ruling party ni je samung sitara tangnai no chwng khakao. Bwswk jora twi bini sago dukhu mankha tei tamo tamo bini khoti rok wngbaikha? Bini gari baikha, bini bwskangni aina baikha, bini totally bini PG rok dukhu manbaikha, bobo dukhu mankha. Tabuk norok tamo nai? Chwng justice naio je bono tamo khaimani, je bini gari bokhoknai rok, je bini attack khanai rokno bono dati dati arrest wngthun, wngya khe arrest wngya khe chwng oro 24 ghonta, 3 din, 4 din porjonto chwng oro rest khaiyawi chwng oro rom borok lut borok khainai. Norok je tabuk oro kasoi tongma jaga o kebo norok bai phaiwi kok da sapai pha sorkari borok phaiwi? Daksa porjonto kebo phaiya kho. Norok bai kebo kok sapaiya kho? Kok sapaiya kho, joto porjonto chwng justice maya se porjonto, borok arrest wngya se porjonto chwng oro tongnai, chwng road block khainai, tamni hwnkha khe chwng je samung sitra khainai rokno arrest, dati dati arrest wngna nangnai. Norok FIR rok ba complaint rok khara khaikha? Chwng eko khaiya kho, tabuk khainai. Nini sinimung? Ani sinimung kha YTF Central Committee GS.